daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw, a shaꞈ g'a te chehˇ ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ teˇ yanˇ le daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ teˇ yanˇ le daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw, a shaꞈ g'a te chehˇ ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ teˇ yanˇ le daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ teˇ yanˇ le daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ teˇ yanˇ le daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ te hpaˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uiˍ peuˬ chehˇ ve, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'a leh, chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ tiˉ piˇ laˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Veuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ tiˇ kuiˬ hk'a kuiˬ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, biˇ lawˬ jaˇ, g'awˬ nyi maˇ peuˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le le, nawˬ htaꞈ chehˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a nuˇ ve htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Paw sha jaˇ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ haˍ g'awˇ. Ti mi heh htaꞈ k'awˇ leh ti ve ceh ngaˬ hui shiˍ ve, yeˬ laˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ daꞈ laˇ nawꞈ laˇ tuˬ nawˬ te laˇ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ teˇ yanˇ le le. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ cawˇ cawˇ awˬ meꞈ cawˬ ve G'uiˬsha-oˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ te hpanˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'a leh, chi kuiˬ yehˬ awˬ tiˉ piˇ laˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Meuˇ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kuiˬ hk'a kuiˬ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, biˇ lawꞈ jaˇ g'awˇ nyi maˇ peuˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le le, nawˬ htaꞈ ceh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ ve htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Paw sha jaˇ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ haˍ g'awˇ. Ti mi heh htaꞈ k'awˇ leh ti ve ceh ngaˬ hui shiˍ ve, yeˬ laˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ daꞈ laˇ nawꞈ laˇ tuˬ nawˬ te laˇ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ teˇ yanˇ le le. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ cawˇ cawˇ awˬ meꞈ cawˬ ve G'uiˬsha. Oˇ teˇ, meuˇ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kuiˬ hk'a kuiˬ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, biˇ lawꞈ jaˇ g'awˇ nyi maˇ peuˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le le, nawˬ htaꞈ ceh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ ve htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, jehˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn 32 lawn teˇ lawn lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw maˇ ve htawˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ taˍ ve, hk'aˬ ma a yiˇ uiˍ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve cheuˬ ve puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui yuˬ yehˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Pawˇluꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui shiˍ leh na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˉ lawˉ taˍ dawˇ nyi cawˇ ve, taˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh yehˇ tuˬ chi nawˬ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaˬ nyi-oˆ tehꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ puiˉ ve cheuˬ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ nawˬ chaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chaˬ nyi tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hto laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te na nyi ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui na nyi ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, na nyi hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e na nyi ve, hpaˍ laˬ ve awˬ nyi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a te laˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve, shu kaꞈ awˬ bon cawˬ leh, shu kaꞈ shaˉ hkiˉ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve na nyi hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te law k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve hpawˇ lo laꞈ shawnˍ piˇ laˇ taˍ ve laˇ, heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ lehˬ, nawˬ hk'aˇ suh chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ chehˇ maˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve hk'aw ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ leh, nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu maˇ chiˇ uiˍ maˇ chiˇ mvuh leh, awˬ bon maˇ tawˆ la ve law k'o, oˇ ve lehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve hpawˇ lo laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui g'aꞈ te nyi ve awˬ hk'aw lo shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ jaˇ leh awˬ chi ceuˬ awˬ ha ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ bon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ chi lehˬ, kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a te nyi ve yoˬ. Chi hk'e te chaˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui yehˇ g'a ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawnˍ maˍ ve hpawˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ lehˬ, nawˬ liꞈ awˉ lawˉ maˍ jawˬ leh chaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ yuˬ leh yawˇ awˬ pon yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ nawˬ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui yehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yehˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve leh te puiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh awˉ lawˉ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te puiˉ ve le tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ g'a na nyi ve yoˬ. Na nyi hkawˇ hk'aˬ hk'e te na nyi cawˇ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh dawˇ cawˇ leh te gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi leh bvuhꞈ tawˆ nyi sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Nawˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha leh te gaˇ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. Kanˉ oˇ ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ, caˇ hkawˇ dawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ nawˇ-e te leh, awˬ yanˇ kaꞈ awˬ leuˉ yehˇ maˇ ve, piˇ maˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh, kanˉ kaꞈ te daꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te g'a ve laˇ. Na nyi hkawˇ chi hk'e laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh na nyi ve awˬ hk'aw lo, chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, ha lehˬ dawˇ sha ve leh nyi ma pfuhˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te cawˇ ve yoˬ, yehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ leh k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi ma pfuhˇ leh te gaˇ jaˇ ve kanˉ leh te g'a ve kanˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Nawˬ te puiˉ te hpehꞈ leh nyi ma pfuhˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon yehˇ tuˬ nawˬ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ taˉ, g'a henˇ shiˍ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ, g'a henˇ shiˍ taˉ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, g'a hpaw toˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha awˬ pon, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law leh yehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ taˉ peuˬ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ, ga piˇ leh, haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ teˇ caˉ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ jaˇ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a henˇ shiˍ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le ve hk'a peu-eˬ chi lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, yawˇ ve kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ maˍ laˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ taˉ g'a henˇ shiˍ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leuˇ k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ g'a henˇ shiˍ taˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon yehˇ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh dawˇ nawˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ taˍ leh, maw maw teˇ pawˆ maˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ maˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Pawˇluꞈ htawˇ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve leh fawˉ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ pa taw, nyi ma maˇ g'a luˬ leh maˇ g'a paiˍ tuˬ, yawˇ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 kaˉ nehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi taw taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ nawˬ hui hk'e leˇ g'a hkanˍ peuˬ ve leh laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'e leˇ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ ngaˬ maˇ dawˇ. Awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, hk'e leˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ pon maˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ taˉ ve, g'a hkanˍ taˉ ve, g'a henˇ shiˍ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tuˬ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te laˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui awˬ to uiˍ la heh la daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh maˍ piˇ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon gu te laˇ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yehˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve hk'e te hpanˍ laˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha chi htaꞈ daꞈ jaˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ leh, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e yawˇ te hpanˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha chi htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh, ha lehˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui yaw piˇ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 9, kaˉ nehˉ 21 leh 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ k'awꞈ shaˍ ve chaw hui-oˬ, nawˬ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Te taˍ ve mawˇ lehˬ, teˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. Mvuhˇ hk'u te shehˍ hpaˇ lehˬ, mvuhˇ hk'u te tuˬ ve jeˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ tehˬ yoˬ. Mvuhˇ hk'u te shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ dawˇ law ve hk'e te tuˬ, jeˬ oˇ ve teˇ diˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, jeˬ teˇ diˬ lehˬ, teˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ chi hk'e te laˇ cawˇ, oˇ hk'e maˇ te laˇ cawˇ tehꞈ, nyi ma luˬ leh g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ yehˇ tcuh tuˬ ngaˬ hui a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e, yawˇ yehˇ gaˇ ve hk'e, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ yuˬ leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh yawˇ te hpanˍ taˍ ve pa taw leh, yawˇ yehˇ gaˇ ve hk'e, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e, yawˇ te yehˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e, yawˇ yehˇ gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, G'uiˬsha htaꞈ g'awˬ hk'aˆ leh k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te cawˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hkanˍ yuˬ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ leh yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ cawˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ ve pa taw, puiˉ ve cheuˬ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ taꞈ cawˬ leh luˬ puiˉ sheˆ puiˉ lehˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le hkanˍ yuˬ leh haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve lehˬ, kanˉ teˇ ceuˬ le le te biˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te hpanˍ leh chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'uiˇ eˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'uiˇ ve teˇ yanˇ, laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui a shu yawˇ g'uiˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hteˇ lehˬ g'a g'uiˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw, nawˬ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon g'uiˇ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to maˇ te puiˉ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ te puiˉ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ shu teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e shu htaꞈ tehˆ daꞈ leh shu hk'aˇ suh g'aꞈ te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ aꞈ kehˉ shu te daꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o, nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ shu k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve pa taw, nawˬ to nyi ma luˬ leh g'aˇ e g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, nawˬ ta k'awꞈ caˉ leh kanˉ te chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la, maˇ daꞈ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ laiˉ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ to htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ kaꞈ paiˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 10, kaˉ nehˉ 12 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to yawˇ hui htaꞈ tehˆ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te maˇ haˆ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ awˬ to teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tehˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ nyi ve pa taw, yawˇ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ to kanˉ te ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ tehˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ taˇ te. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ leh aꞈ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 10, kaˉ nehˉ 13. Ngaˬ hui lehˬ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ peuˬ k'oˆ leuˉ ve teˇ ceuˬ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te kuiˬ pehˬ laˇ taˍ ve hk'e ceh ngaˬ hui te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon leuˉ leh yehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ ma maw peuˬ ve htawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ puiˉ ve cheuˬ ve teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ chi awˬ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la mvuh la heh la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ hpu chiˇ piˇ taˉ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yawˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, uiˍ la tuˬ awˬ pon te tuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, puiˉ ve cheuˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law leh te tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ shaˍ te shaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ htaꞈ aˬ miˍ ceh ve hk'e hk'a dehꞈ gu ceh tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ laˇ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la tuˬ, uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te k'o, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ mvuhꞈ ku chi teˇ hpaˍ uiˍ la heh la tuˬ chi lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh daꞈ la uiˍ la tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ te ve chaw hui htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh, hpu teˇ hinˉ htaꞈ yawˇ geh yuˬ hk'awꞈ leh, hpu teˇ meunˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ yehˇ leh a hk'e le baˬ taˍ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ coˇ caˇ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ k'awꞈ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngeh chaweh na g'a sha ve tawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ yehˇ ve law k'o, nawˬ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ geh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui yuˬ tawˆ leh yehˇ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 14 te leh 15 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh te-o mehˍ. Nawˬ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te-oˆ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, heh la tuˬ awˬ pon, shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon te jawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ pon yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui yehˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ nawˬ k'oˆ htawˇ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ kuˬ htawˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa geh gaˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve nyi ma lehˬ awˬ suhˍ kuiˬ yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peu sheˍ. Yonˍ ve ceh tiˉ k'oˆ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ po, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. hk'e te chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ ca k'o, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ kuiˬ htawˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa geh ga maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ maˇ ca k'o, nawˬ yawˇ ve nyi ma lehˬ awˬ suhˍ kuiˬ yoˬ. Yawˬ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peuˬ sheˍ. Yawˬ ve ceh tiˉ k'o maˇ biˇ lawˬ sheˍ. Nawˬ yawˬ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yawˬ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yawˬ ve ceh tiˉ kanˉ maˇ peuˬ sheˍ. Yawˬ ve ceh tiˉ k'o maˇ biˇ lawˬ sheˍ. Nawˬ yawˬ taˍ ve hk'e kanˉ maˇ te k'o, nawˬ yawˬ ve chi a hk'e le yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawˬ laˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ a lehˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ miˬguiˬ hk'oˆ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ bon piˇ lawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, teˇ nyi pawˆ teˇ nyi g'a chehˇ ve bon nawˬ taˍ leuˬ. Nawˬ lo ve G'uiˬsha shiˍ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hto piˇ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ ve aꞈ kehˉ te k'ai ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ le. Nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ caweh yehˇ loˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve hk'awꞈ yehˬ peuˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ pon ceh taˇ yehˇ loˬ. G'uiˬsha pon awˬ yanˇ htaˇ teˇ hkawˇ yehˇ loˬ. Nawˬ lo ve G'uiˬsha shiˍ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hto piˇ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ ve aꞈ kehˉ te k'ai ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ le. Nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha maˇ cawˬ cawˬ yehˬ lo. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ biˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, co ha awˬ g'aˇ piˇ laˇ, sheh yuˬ laˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ hk'e jaˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ceh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ, yaꞈ k'aw maˍ laˇ mehˍ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hoꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ bon awˬ g'euˆ piˇ laˇ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ bon awˬ chawˇ te laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ htaꞈ bon behˇ taˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ yeunˇ hkanˍ leh, ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ co co maˇ sheˍ g'aˇ, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ leh hteˇ cawˇ ve caˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ biˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, co ha awˬ g'aˇ piˇ laˇ, sheh yuˬ laˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ hk'e jaˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ceh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ, yaꞈ k'aw maˍ laˇ mehˍ Jawˇmawˇ-oˬ. Ngaˬ hoꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ bon awˬ g'euˆ piˇ laˇ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ bon awˬ chawˇ te laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ htaꞈ bon behˇ taˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ yeunˇ hkanˍ leh, ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ co co maˇ sheˍ g'a, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ leh hteˇ cawˇ ve caˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha leh daꞈ leh a shu ve laꞈ meuˇ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve hpeuꞈ maˍ laˇ kuiˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ ceuˬ jaˇ leh teˇ nyi le teˇ kaˬ, venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ g'a ve yawˇ ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ haꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ bon maˇ keu, ngaˬ chaꞈ chiˇ jaˇ. Nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ kehˬ jaˇ, nawˬ ceh tiˉ hteˇ cawˇ ve jawˇmawˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'o awˬ suhˍ sheˍ daꞈ kehˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ geh lo piˇ lawˬ. Ngaˬ ehˉ meuꞈ suh taˍ ve htawˇ maˇ mawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Chaw yaˇ venˇbaˆ ceuˬ jaˇ leh teˇ nyi le teˇ kaˬ, venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ g'a ve yawˇ ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ haꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ bon maˇ keu, ngaˬ chaꞈ chiˇ jaˇ. Nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ kehˬ jaˇ, nawˬ ceh tiˉ hteˇ cawˇ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'o awˬ suhˍ sheˍ daꞈ kehˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ geh lo piˇ lawˬ. Ngaˬ ehˉ meuꞈ suh taˍ ve htawˇ maˇ mawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ kehˬ jaˇ, nawˬ ceh tiˉ hteˇ cawˇ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'o awˬ suhˍ sheˍ daꞈ kehˬ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ geh lo piˇ lawˬ. Ngaˬ ehˉ meuꞈ suh taˍ ve htawˇ maˇ mawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh keu ve G'uiˬsha. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Iˉ chu hk'aw ve yaꞈ k'aw, mvuhˇ naˆ htawˇ toˆ k'ai ve yaꞈ k'aw, coˇ caˇ chehˇ ve chaw po, tawˆ la tcuh la ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ. Ha kuiˬ htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, awˬ g'aˇ taˍ yaw piˇ. Caˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ maˇ g'a heh dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ law kuiˬ lo kaꞈ tuˬ, nawˬ nyi ma nawˬ yonˍ ve cawˬ piˇ, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve nawˬ zuhꞈ maˇ ehˍ. Teꞈ chehˇ piˇ teꞈ co-e, nawˬ heuˆ gaˇ ve g'a tuˬ pon, hawˬ cheꞈ ve, hpeꞈ bawˬ ve, tcuh ve hk'aˬ ve pehˆ k'ai peuˬ k'o, dawˇ sha kuiˬ awˬ ti lo hto htaˇ chi leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shu nawˬ htaꞈ sho sha leh hk'e ve pa taw nyi ma taˇ luˬ chehˇ. Dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo g'a tuˬ pon tiˉ dawˇ nyi awˬ chawˇ. Maˇ keunˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ laˇ ve, venˇbaˆ ve g'uiˬ po awˬ hk'aw ngaˬ hui k'a suh chehˇ htaˇ, venˇbaˆ po tuˬ yawˇ te laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ leh hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ sheh paw laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ loˬ, ngaˬ hui bon yawˇ te laˇ ve bon maˇ jaˇ. G'uiˬsha bon g'awˇ nyi le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh loˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le le chiˇ mvuh yawˇ ve awˬ bon. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ leh hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ sheh paw laˇ.